Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itig na mga oras na ito kagsat, alas 5:51 ti agsapa. Anyan nga ragurag sakti at sa Ngayong pagkagsapa kakabsat, iti biyernes, may kasangapulong kutwalo, iti mabilang iti bulan, iti Nobyembre, nagudwa tayo manon iti bulan kakabsat. Kumusta? Kumusta? Tagtudtudo nga panahon kakabsat. Kaya, dalat ako panaganad tayo, gaputa, hantay nga matansya iti panahon, badandama. Ay, di kalman ba di kalman kang tudtudo ti bigat, iti ko dumanon ta alas 8, alas 9, ay bakabak na mo iti init nan, iso nga agduduma kakabsat, iti panahon tayo, well, adalat ako panaganad tayo, iso ipakalaan tuyet, kunada lagi daduma kakabsat, wendo panatang, wendo gurigor. Kaya, kat sabi ko matadalat iti panaganad tayo, kadagiti nga gundawan nalpas na di COVID, at dapat iti tangkason nga, umay kakabsat, nga magiaman tayo tayo kapo, iti salong nat mga impain na kada tayo, iti na ito nga agsapa kakabsat, paday tayo, magpagpasok man tayo yung programa, agsapa nat nun iti namnama, iti panagadal tayo kadag iti sasaw ti Apo, iti anak kayong kakabsat iti Apo, Lawrence Salazar. Kasta met maadang muin kay tinggen Iyag sa panat ng tinamnama Magtatangar ken inanama Lagi ti sa uwi ti ako Undasin nga balurin ti akmalen Nagsagabam, siya'y Gusti Kalbaryo. Parabur mo apo, parabur mo panakaisalakan ko. Parabur mo apo, parabur mo. Parabur mo na balay gingabiag ko.
Alawen kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta. Parabor mo apo katay iti tarigagay kung nga napaktan tayo kumay iti parabor, bendisyon nga iti apo iti dating aldaw. Iti libro iti Ezekiel, Kapitulo 34, 26, aging gana iti 31, saritaan na. Bendisyonan dak, bueno, bendisyonak to, ida, kat palubusak to ida, gagnaed iti likmot iti nasantuan at turod. Pataudet to iti tiyempo kasapulan da. Agbungan to dagiti kayo adun to ti maapit ka dagiti taltalon ket agnaed to asit talged ti tunggal maysa iti bukod na ataga. Intun mawayawayaan dagiti bayat at tao kadagiti nang tagabo kadakwada intun pugsatek dagiti kawarda maamuan to asyak ni Yahweh. Saan tun asamsamen ida dagiti awan Dios na apagilian. Saan tumeten apatayen ken lamuten ida dagiti narungsot nga animal natalgeddan to iti panagbiag ket awan to iti mangkutkuten kadakwada. Ikkakto ida kadagiti nadameg at talon ket ibusak to iti bisin iti daga. Saan tun alaisen ida dagiti sabali a nasyon pamuan to iti amin asalak nibak iti Israel ket isuda dagiti tattao. Siya nga apo Dios iti nangibaga iti daytoy. Na kayo karnero iti arpan at tartarauna tattao kayo. Siya iti Dios yo na iti apo. At itong malatiw iti umuna nga Kronikas Kapitulo 10 Kapitulo 4 versikulo 10 kuna na bendisyonan nak o Dios ket ikanak iti adu nga daga. Moyo kapsat no sino iti nagi magadijayan bendisyonan nak o Dios ket ikanak iti adu nga daga. Well agyaman tayo iti apo mo daydayaw launa iti Dios iti gundaway manen nga agadal tayo kadagiti sasauna ken daytoy na ibasa nga sasauna. Well adu kada tayo kakabsat ikasta adu no kabailan tayo kadi sipot ta sa bali pagrukutan tayo iti panagdakkel iti mabalin ipaay kada tayo kabailan tayo nga balegi. Iti pagapamutay kakabsat balegi tayo iti babaen iti kababalin tayo padaasan tayo dagiti nakadado nga training tayo kinaado ti wenno drama ti tsura tayo iti naglabas tayo iti expectation sa bali nga tao iti resulta na dayta ket dumakkel ti property tayo adu dagiti daga tayo dumakkel ti teritoryo tayo maikari tayo kumbaga kadagitoy nga banbanag. Yeah. No kitahan tayo kakabsat haan nga isali dito iti formula iti Dios. Wala po siya doon sa nabanggit po natin. Iti kinaawan iti Dios ken iti panangidalan na kaya't nga sa awan kakabsat nga iti katnuman saan tayo nga maipayan ti balegi iti panagbiag. Kabsat iti formula iti panagbalegi gapo iti panangidalan ken panangtulong iti Dios kada tayo. Masapul nga awaten tayo iti Dios nga pagdakkelan na wenno i-extend na iti teritoryo tayo. No iti panagpunam kakabsat nagbalegi kan iti business mo wenno mariknam nga naisingsingayan ti aramidon nga trabaho ket kaslaan saan mo nga kayatpay iti dumawat iti tulong iti Dios kabsat ibagak king kaita iti Dios laeng iti makaipaay iti agtultuloy nga panagdakkel iti business mo. Ngayon ito aramidon nga kabsat iti business mo babaen iti wagas nga kayat iti Dios nasayat launay nga dawatem pa iti agtultuloy nga parang tarabay ken ka. Iti trabaho bita kabsat wenno ta business mo mabalin nga isu iti dalan ket iti kasta masagid mo ti adu nga biag para iti dayaw iti Dios. Adun ti naimatagan tayo kakabsat nga dagiti nga kakabsat nga businessman ket talaga nga dinawat na nga extend ni Apo Dios ket ang ginggana iti kakabsat usaran da para iti dayaw iti Apo na nga para iti dayaw kundi ket usaran da tapno makatulong iti Apo ngem no kitahan kakabsat ay extend iti territory da. Uri kasat no kaadu kakabsat iti sermon nga mangmangeg tayo maipapanti panagti pan nakabalin iti Dios nga agtrabaho gapo kada tayo no duma at adda nga at adda nga maikita tayo iti kabibiyag tayo laeng. Wenno pudno launay nga kayat tayo nga makita iti Dios gapo kada tayo. Ngem duma kasla ibati tayo iti Dios ket iti masurot dagiti bagpagi tayo dagiti pagayatan tayo. Ngem iti Dios palagipan na tayo kakabsat nga kas iti panang palagip na kadagiti Hudiyo. Idi nga agsublida iti lugar da kalpasan iti panaka kaftib da
Zacarias, Kapitulo 4, versikulo 6, muna na, mabasa tayo, nga agbalay ka, saan nga iti bilag iti armada, when iti bukod mo apiksa, no dikit ti babaan, iti panakabalin, nga agapukan niya. No kita tayo kakabsat, anya tarami din tayo, anya iti formula iti Diyos na dumakkel, iti teritoryo tayo. Ayan, into no nagtarigagay tayo, pagayatan iti Diyos, kan iti na itong mga panakabalin na, isuday tayo panakadakkel, iti teritoryo tayo. Idi inkari nakakabsat ni Jabez, kat ikanak man, iti adu nga daga. Kitkitain na, iti agdama, kasasaad na, iti Diyos. Mabaling iti panunot na, kung kuna na, amo ka na iya pasngaya nga adupay kaysa kadagito nga adda iti mapaadda kanya kuna na kas mandalon nga agtartaraken iti animal ingkita na dagiti matana iti aglawlaw na nga naipaay ken kuana iti pamilya na kinita na iti beddeng na sa dino ti pagpatinggaan iti alad na pinanunot na iti kabailan na. Kat nangaramid ti desisyon, kat kinuna na apo, amin nga imay, amin ko na, amin nga impaay, ko na kuma, impaay mo kanya, alaam, kat ipaayan na iti ado. Bigbigin ni Jabez, nga no ipaay na amin nga panagtalag kin panagtulnog na, iti pagayatan kin panakabalit iti Diyos kabsat, kaya't nga saon, dakdakkel nga teritori. Kabsat na sayat na unay iti agbyag, nga addaan iti Diyos into no agkararag ka ket dawatem nga layunan na pay iti beddeng iti impluwensyam dakdakkel nga teritoryo agbalin nga exciting ken kayat nang rumor ka dita nga rumor ka iti dayta nga beddeng mo ket mangala ka pa iti adu dakdakkel nga lugar para ken kuana anyaman iti kasad ta ita kaabsat sikaman ket mannalon aglaklako dita palengke businessman, manursuro ka, may isa ka nga doktor, may isa ka nga nurse, may isa ka nga lawyer, may isa ka nga beautician, nagibalay, karpintero, pinanyaman pa ikakabsat ka trabaho, ti addaking ka, agpapada tayo amin, iti nakaayaban. Haramidin tayo iti pagayatan, iti Diyos, iti biyag tayo. Pagbiyagan tayo, iti pamati tayo, para iti sabali. Mabalin awagam daytoy kakabsat iti ministry. Mabalin mo't nga inaldaw iti panagbiag nga na Kristiyanuan. Mabalin mo't kakabsat nga faith in action. Anyaman iti kayat mo nga panangawag ka daytoy kakabsat iti Dios agbirbirok iti tattao nga agbiag nga naidumduma para ken kuana. Ngem nakakalungkot lamang po. Agsipod tano kada tayo ket ilimbeng tayo iti na Kristiyanuan nga kababalin tayo ket mapukaw iti impluwensya ken bendisyon tayo iti sabali nga tao. Kabsat, hinugim dating aldaw, nga dawatem, iti panangtulong iti Diyos ken ka, ket arami nga ket aramatem, wenno aramaten usaron dating nga bendisyon, ket impluwensya kadagiti tattao iti aglawlaw mo. Dawaten nga iti Dios, iti mangidalan ken ka kadagiti tattao nga pagbalinam nga asin ken silaw. Mabaling nga makarikna ka, kabsat iti panagbuteng. Ken kastamet nga mariknam iti naisingsingayan nga presensya iti Dios tapno tulungan na ka kadayta nga tarigagay mo. Ket agbalin ka nga kasla kini Juan, kini Pedro, impaayan iti Dios dagiti bibigda iti apagkumiso nga sao iti apagkumiso nga oras. Iti panangikararag iti dakdakkel kakabsat nga beddeng ket kasla iti panagdawat iti milagro miracle nga dawaten tayo iti naisingsingayan nga panakibiyang iti Dios nga aramiden na iti maysa nga banag nga saan nga kadaywan nga mapaspasamak. Kabsat kas kini Jabez, mabalin nga kumamang ka iti Dios ta. Ket kunam apo ipaayan nakman iti adu nga panagserbiken ka. Ket kalpasan na iti Dios mangibaon iti bendisyon. Amen. Mangibaon iti pigsa, mangsabot dagiti kasapulan. Tattao nga mabalin nga mangtulong ken ka. Kaya't na tayo kakabsat, nga binnaten iti Dios, kaya't nang ipaayan na tayo iti adupay nga pagrebengan ken impluwensya. Matom kaniday kakabsat nga challenge. Mabalin nga ikarkararag mo. Kaslag ti kararag ni Jabez, O Dios, ket ikanak man iti adu nga daga.
ket iti nakakaskas daaw kakabsat. Ken tunod dinawat mo iti panagdakkel iti teritoryo, bigbigem iti nananay, kapanangidalan na ket ammom nga addakan iti sanguanan nga agur uray iti biag nga napno iti milagro, iti Apo, iti mangbendisyon ken ka iti daytoy nga aldaw. Hanteng nga tultuladen, iti dadto makakabsat, nga Apo extend mo man ti teritoryo, padakkelan man iti teritoryo, nga into no kalpasan amin digijay handa nga mabigpig iti nagkapandan. Nga kunadan i-claim dan nga suna iti nagkapuan dagitoyen nga banbanag. Saan ko makakabsat? Saan mo nga mauray wenno maawat iti bendisyon nga nakasagana para ken kakabsat ko kasta iti panunot mo. Politik kakabsat. No dayta ti inaramid ko bigtigem nga dati panagpalegim, panag-extend iti teritoryong kakabsat ket naggapu iti Apo. Iti Apo, iti mangbendisyon, mangpunpunno ken mangipaay ken ka iti bendisyon kakabsat iti aldaw-aldaw ken mangsabot dagiti sapulam. Madaydayaw iti Apo. Dawatek man nga agkamot tayo iti kararag tayo. Apo gyaman na kadagiti sasaom nga kami nga inadal iti gyaman kami Apo. Saan mo nga kikitain iti gatad dagiti ipapaay mi ken ka. No di kiti Apo no anya ti adda iti puso mi kas mangted kami ken ka. Napudno ken man nakabalin nga Dios mi amami nga nainlangitan sika iti nagtaudan iti amin nga adda kada kami Apo Dios. Iti pigsami iti salon at iti amin mi Apo gyaman kami. Ipaay mi iti panagrupbab ken kita. Pudno launay kasi kalaeng Apo iti maikari kadaydayawan ken panagserbi mi. Anyan Apo nga nagragsak. Anyan Apo Dios nga mapadayawan ka Apo Dios. No sika iti umuna Lord God, anyan nga nagragsak, anyan Apo nga ragpo ti marik namin no wenno sika ti umuna nga padayawan mi iti panagdukat dagiti matmatani ket mabiro kami dayta presensyam Apo iti panagtiing. Agyaman kami Apo. Ten tinubasdig kami ken kamot ket ipariknam iti presensya. Bigbigan mi Apo Dios. Ngano sika iti biruken mi iti binigat ammo ko uma iti panagbaldaig iti aldaw-aldaw panagbiag mi. Agmalem mi Apo. Anyan nga makapabindisyon ken napnuan iti namnama kadagiti sasaom Apo. Namnama iti masakbayan ken namnama Apo agbiag para ken ka. Ngayon tuno agkasapulan kami Apo adda ka kanayon. Kasi ang tabay nga mangsipaw kada kami iti tiempo nga agladingit kami. Kapot kinaadto iti pasamak Apo Dios iti panagbiag mi. Lord, nagyamang kami ta adda ka mambalit ka mang liwliwa kada kami. Puripay Apo. Nagkasapulan kami iti na materyala nga banag. Amumi Apo nga kaya nga maitin. Amumi Apo Dios nga kabailam na sabtan dagiti nga kasapulan mi Apo. Puri dagiti nga tiyempo Apo tultuloy pa daing ti parabor ken bendisyon mo kinamatalit mo iti tunggal maisa kada kami Apo. Agyaman kami Apo. Wen amin nga mabilang kami marupod ti adu nga parabor mo kada kami. Amin nga mabilang Apo Dios ti adu nga bendisyon mo kada kami. Ket dayta Apo Dios iti rason no api nga tultuloy kami nga agdaydayaw ken ka Apo. Buwan Apo Dios, sika iti mangiturong kada kami, ganyaman Apo nga aramidin mi iti aldaw pangrunaan na Apo, kadagiti services mi manen Apo kararak mo ti tunggal ministrom Apo nga insaad mo kadagiti churches Apo pulutam kadi dagitoy nga minister every hanyaman nga denominasyon Apo Dios iti nga church ti agkigimong when adaan iti fellowship kay sa mga daydayaw bendisyon ang pulutang man dayta nga gimong Apo Dios. Ket Apo dagiti sasaom kadi ket maiburay Apo na isinsingayan kadagiti puso kadagiti siya sino man nga dumngeg Apo Dios. Yaman kami Apo, agyaman kami ti adu nga kinaimbag mo at yaman kami agraman iti padasan mi ingkam na narikna ang napadasan o Dios. Ket sa diay mapapabilik kami kapata ka o Lord God nga magtartarabay kada kami agyaman kami kadagiti karim nga tiyempo nga mapadas kami ket di nakatupulos nga baybayan lipatan at ka Apo Dios nga kankanayon iti sibay mi Apo Dios tiyempo kasda saan min Apo nga kaya kadagiti tiyempo nga panagladingit mi agyaman kami Apo tumabalinan na kami nga liwliwaan kadagiti saksakit mi mabalin na kami nga wayawayaan kang runaan na mabalin mo Apo Dios kasabten dagiti kasapulan ti tunggal maysa kada kami agyaman kami Apo Dios iti dayti nga aldaw ket kupam aming nga glory aming nga dayaw ken panagyaman O God awan sa baling itantanok mi awan sa baling itagtag-ay mi Apo Dios iti nga programa no saan na itinapateg nga nagan mo bendisyon nami tunggal maysa itagtag-ay da ka iti tantanok da ka Apo Dios iti nagan na Jesus. Amen. Amen. Thank you Jesus. Thank you Lord. Nagadayo dagiti nadandanon ko
padamag ayat iti Apo lumaminsan tattao di damangikas kaso ngem adalata di mabendisyonan agbalin bendisyon isulaeng pangged ko uray na nga tunga bantay kasatek uray baybay panawag pa'y pamilya espiritu mangsuro kanya et ko aming nga biyag ko agbalin bendisyon yak nga mo mga sabati na nga to mangibingay ayat iti Apo uray maysa managbasol mabalbaliwan yamanek unay binak na aramatan agbalin bendisyon isulaeng pangged ko uray na nga tunga bantay lasatek uray baybay panawag pa'y pamilya espiritu mangsuro kanya intet ko amin nga biyag ko agbalin bendisyon agbalin bendisyon isulaeng pangged ko uray na nga tunga bantay lasatek uray baybay panawag pa'y pamilya espiritu mangsuro kanya intet ko amin nga biyag ko agbalin bendisyon intet ko amin nga biyag ko agbalin bendisyon. Alawan kakabsat, agyaman tayo iti deta kata agbalin bendisyon. Siyempre kumat, regagay iti dating aldaw, agbalin tayo nga blessing, katagili kakadwa tayo iti pagtaang church, kung karuba tayo. Alawan, agyaman na kakabsat, iti panagkaya tayo manan, iti panag-tune in nyo iti dating programa, iti dating stasyon, di agsapa anak mo, iti namnama kakabsat. Good morning kada kayo, at nakalagay subsiba iti radyo na, anyaman nga lugar kaya nyo kakabsat. Kaya good morning, naimbang agsapa tayo, katagan na tayo kakabsat, uripay talaga iti kakabsat, kanda dito live streaming. Iti da ito nga gundaway, kuna na good morning, kini Sister Nanette Fernandez. Good morning, Pastor. God bless you always. Kini Sister nga Merinold Sumera. Good morning, Pastor. God bless everyone. Keep safe always. Kuna na kini Sister nga Leia Cabanyero. Blessed morning, Pastor Lawrence and family. God bless. Kuna na oripay kini Sister nga Rosbel Apostol. Good morning. Musta kayo dito sa San Guillermo na Sister Rosbel. Brother Bonnie, good morning, good morning. Katabi kami dito. Vivian Guinabente, kuna na good morning, Pastor Madaydayaw, iti Apo, iti dayto yung agstapa, anak muwan, iti namnama. God bless us all. Kinangtungan na Wilson Ganueva, good morning, mat kita kayo. Ita Baguio, kini Sister nga Gloria Giwa, good morning po, Pastor Lawrence, and to all viewers, God bless us all. Kini Sister nga, kini man nga Gigi, nga Mortilio, good morning, kana kayo amin. Loridel Salayon Baroga, good morning po, blessed day po. Angie Orpiano, wala na, Mendigo rin, Sister Angie Aquino yata to. God bless everyone. Loridel Salayon Baroga, amen. Ang kalsang Wilson Manueva po na good morning, Pastor. The program, and to all brother and sister, thank you Lord, amen. Sister nga Leia Cabanyero, good morning.
Sister kang Josephine Salazar Uton, good morning. Kini Pastor Mary Jane Padilla Sabas, good morning. Kini Sister nga Robbie Rosa Salting, blessed Friday morning, Pastor. God bless po in your family. Happy weekend po. Okay. Kini Sister nga Lenny Gieb, good morning, Pastor. God is good all the time. God bless po in your family. Ma'am Robelinda Arco Agustin, blessed morning po, Pastor and family. Kini Sister nga Josie nga de la Cruz, kumusta ni inang Maring, Sister Josie, good morning, Pastor and Pastora Joy, everyone. Praise the Lord. Sana salon at tayo manan. Nakaraing iti dito nga agsapa, Pastor, amen. Or iti pa nagreing tayo nga na salon at kakabsat takil nga ba, nagtakil nga blessing, dahil nga impaiti apon, amen. Kaya, ako nagkarod, ado dito siya maturog nga makaririing ngayon, nagasap tayo, agyaman tayo tati apo, benendisyonan na tayo, iti parang agsapa manan iti dito nga aldaw. Or ipagin ni Pastor nga Mary Jane Padilla Sabas, blessed weekend, Pastor, iti amin. Kini Sister nga Milita Macaraig, good morning. Kini Padre nga Alex Aritua, good morning po, Pastor Lawrence, Pastor Joy and family. God bless all the avid brother and sister who are listening today. Shout out sa mga kapatid sa CFFC AG Cebu. Good morning kada kayo kamsat nga taga Cebu, San Isidro, Isabela. Or ipagin ni Sister nga Milita nga Tumandong, blessed morning, Pastor. God bless po and your family. Regina Blues, blessed morning, Pastor. Tunay dalaitan ko na good morning po kay Sister nga Jennifer Caro, blessed everyone. Maylin ko na good morning, Pastor. Kini Ma'am Biron, Sir Alex, good morning po kada kayo dito Pacnor. Kini Pastor ang Mercy dito Magno, amen. Thank you po, Pastor, sa mensaheng iyong binahagi. Blessed morning, Pastor and Pastor Joy, and praying po for my mom, Martina, healing po dito kami now sa UPMC, glory to God. Pinoted po yung prayer request niyo, pinag-pray po namin. Si Mami Martina Jackson Tablac, amen. Okay, kini brother na Joe Bartolome, good morning po, Pastor and Pastora Joy. Kinaming kakabsat nga labas na madaydayaw iti Diyos, amen. Kini Sister nga Jinky Rakal, happy weekend and good morning, Pastor and Pastora Joy. Keep safe and God bless you both. Thank you, Lord. Praise God. Hallelujah. Amen. Amen. Kini Marlene Karabakan, Itangon, Udan. Amen. Reynold Sumera, praise the Lord. Mitch Balinbin, kunan amen. Thank you, Lord, for all your blessing. Kore pa iti baro nga angos biyag pigsakin sa lon at mi itangal hagsapa agyaman kami itinabak nang sa saom itangal daw. Babaan iti panangusar mo, iti adipon mo. Kani Pastor Lawrence, bless him more, Lord, and his family. Thank you, Sister Mitch, iti deklarasyon. Merinol Somera, yes, God. Reggie Rafael, praise the Lord. Ini Sister Josephine, good morning, Pastor and Pastora Joy. Leia Cabanyero, amen, thank you, Lord. Amen. Kini Pastora Mary Jane, praise God. Iti message, amen. Gloria de la Cruz Melchor, kini Ma'am Glo, good morning, good morning. Kini Pastor Nelson Ricky, Pastor Ricky Nelson Bakit, good morning, good morning. Kini Sister nga Merinold Somera, amen and amen. Thank you, Pastor. Hindi makapabila kami sa manin. God bless. Kini Madam Ivy Pearl Tungpalan, good morning kada kay amin sa Tagulak. Sianing Apawan Pascual, good morning, Pastor, and God bless. Gloria de la kini Ma'am Glo. Sir Glo, good morning, good morning. Josie Ramos, good morning kada kayo amin kakamsat nga awaan iti labas na iti kararag ko kamsat iti yung weekend ket nasalun at tayo ngagkitan tumanan iti Lunes kamsat mapantay kada gid pakigimungan tayo mapantay ag saklit sa iti apo nga agbalin nga pigsa tayo. Amen. Isali tayo ti formula tayo kung sa ti panagbalay ti apo tapno isali tayo ti apo kada gid planuan tayong aramidan tapno umay iti panagbalay iti tunggal may sakada tayo alawan ka kapsat. Good morning mat ayatek nga asawa aya kita tayo dito no bigat dita Rojas ya muna natin dito na Sudi ya na Sudi si Mimbaan Rojas Isabela ito iti panagpakasyon ni Pastora Joy jay may isang 1 week. Good morning kada kayo amin yung taga Rojas kapsat kada lagaro din kung makadaman na kayo kapsat yung diapo Lawrence Salazar na bagal daw iti Biyernes, happy weekend. God bless. Biro-biro kitniten kaya di gamit ipilang ipitwen kasta met maadang muin kay tinggen Mangigam tayo ti programa ti agsapa anapnuan tinamnama
Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917 564